Oso ale le faapopo. Tau ma le popo. Ia, tatou faapai mai ia, afio mai tatalo mai ao. Fai le misa ma le paia i le Faletolu. Ia, fofoga tauave aua le susuga i le faafeagaiga, Taitaifono o le Komiti o le OSS. Ia, maliu mai aua le aiga Sa Maliva ma Sa Tua ma le mamalu i le Faletolu. Ia. Aemaise foi le mamalu o le Pulega ma tulaga faalupea. Ia, soifua manuia. Sa sega o le ala ko faapitoa aua lea ua ua i ai le vaa sa sega aua lea ua lua galuega ia. Tasi le afioaga o lea e manuia i mea a le Malo. Ia, tatou talatalanoa o i alo. Matou te manatu foi, o lea ua maea pale laei, ua maea foi ma fofolo le fala, tusa ai ma le Atua, e ala i le tapuaiga a le auleoleo i lenei taeao fou. A atu la, a le toe oo lava i ai se leo o le Faletolu. Ae manatu i lenei taeao, e fou foi le silasila mai a lau susuga i le toeaina, i tatou mafutaga i lenei taeao, e fou foi se matou vaavaai, ae talitonu le taofi, o le fanau a le Atua e le fou. Lenei taeao ma le tatou talaiga, ia ua logoitino lava matagi lelei. O lele foi ua lologo le naiatea ua lologo foi le naiala. Aua le aso ma le faamoemoe, e usuia le fonotele i Malua nei. O matou manatu lea, ia o le a taalolo ia paia ma mamalu, sa ma faiga. O le a le oo i ai se leo o le Faletolu. Leaga pe oo i ai pe le oo i ai, e tumau lava e oo i le faavavau. Ae matou te manatu i lenei taeao, o le a fagatonu ia le ifia vaega, fagatonu foi le malaga, aua le soli o le Maota. Faamalo atu lau lau susuga i le tama o le Pulega ma le mamalu o le Pulega, solivale o le Maota nei. E talitonu lava, o le tagata ma lona faasinomaga, tagata foi ma lona aiga. Tatou te manatu, i silasila mai o le tama ia Panapa ma le afa ma le mamalu o le Ekalesia, leai, gopia i ai o lau fou api ai, leai o lea susu le tama o le Pulega. Aemaise foi o se lupe faalele o lenei Ekalesia, le susuga ia Silia Laei, o lo o mafuta. Ia po o Tapuoti foi. E manatu la lenei taeao, e tatou o ia le upu o le tulagi lea ia Faleata, paupau ia e o i le pea. E taumafaiga vaivai a Panapa ma le Ekalesia, tau ma faitau ane ai. E ai lava o tama fanau ia, tasiga o lae o taupou pea i Aotearoa, ili ngā manuia aua le aiga o nuu ma le Ekalesia. Matou manatu lea, a le faaumuumia se tala. E tama ke iloa ai, o la e tele o kou tupe ma outou mai outou. Leaga o lea ua outou motu mai ma le taula. Umi foi ia le le usugafono. Ae ala o le manatu o pagato ma ia Ekalesia, sa o se tama. Se tau ai fai tau ai lau ke kusila. Se lau tala. Na ko manatu lea, faamalulu atu i le aufaigaluega totofi, aemaise le pulega. O le seleni lea, na tuu atu i outou aao, e $1,000, aua le usuia o le fono, i lenei vaiaso ma lena vaiaso. Ia o lea ua i ai ma le se mui a uiga, ia a uiga ai o sasina, o ia lelei ia te, ia lea ua i ai le pulega, aemaise foi o koko manuia, aua lau tulaga o ka, ia o so matou leo lea, alofagia le Atua, alofaiva aua le usuia o le fono, i lenei vaiaso, atoa foi ma le la vaiaso, e so matou leo lea, ia manuia tele le taeao. Malo faafetai, malo Agaga Fetalai. O lea ua e faamaalo le ofe i lau Agaga Fetalai Misa. O lea foi ua tuualalo mai matafa e te lua faaga tutusa pe a lua o i Puleono i Salafai. O le a ou tago e fai se tala e fai ma sui o le susuga i le toeaina ma ia lenei pulega. O lea ua tau paletua le sa o le Tuimanua na taumatemate i Utuava i lenei taeao fou, i le alofa ma le agalelei o le Atua. O upu o le malae filogia e pei ona pulepuipui e le faletolu, o lea ua vete i le Maota i sua ai le susuga i le toeaina Faatonu. O matou taofi lea, o le maliu mai o le faletolu, o le sii mai lava lea o le fala siigata aua Aiga Sa Tupua ma Sa Malietoa. Ola puipui a latou agaga fetalai i le faletolu, leaga e faigata o se tootoo tauave aua le susuga i le faafeagaiga ia Pagapa ma le faletua. Ia alafalafa Tuma, o le tasi lea toe upeia o le Ekalesia o Ao EFKS. Matou manatu i lenei taeao o le tutu laau faamatuki mai, ia, malae filogia, ia faafetai i lo outou manatu ane. Faafetai o lea ua outou tau le pua e ula, ia, ma ua outou fai foi le pou mai falesoa, ia ae sei le pou e pei o le tala i le fale, e pei o le tala i Faleolo, ia, le maota o le Tuiaana i Lilomaiava. O matou manatu lea, Misa ma le Vagaga Fetalai, ia, momoli le agaga faamalo ma le agaga faafetai i lo outou manatu. E ui lava o lea tatou te mafuta ma le susuga i le aoao ia Silia Laeli, ia, vaeane Komiti Tupe a le Ekalesia Aoao, a o lea lava ua matua le tuu i latou silasila i le tamatoaiga ma le paia i le aufaigaluega. Faafetai i lo outou manatu i le usugafono a le Pulega o Wellington i Maku. Lea foi ua silasila atu le susuga ia Faga ma le susuga i le Penisione ma le paia i le aufaigaluega, ia, ma le susuga ia Totimane, ia, o lea lava ua sasaa lava le fafau i latou faautaga. Ua outou le manatu i le tagutugutu o le ava na outou ata mai, ia, o lo outou fia faitaulaga aua le pulega ma le Atua ma lou finagalo. Ia, e asi mai le susuga i le toeaina, ia, le susuga foi i le aoao nei, ia, tainane foi le susuga ia Totemane ma le paia o lenei pulega. Matou talitonu, o le tasi lenei aoao atamai o le matou pulega. Ioe, matou te talitonu a outou tatalo ma outou faamanuia, lea ua ala ai ona sei mai silia laei ma le fuifui. Ia, e fai, ioe, a palasi ane i le Igilisi, 100% sau le faa-Samoa o le mea e tasi. Ia, o lea foi ua aloese mai le agasala i aso ia, a o lea lava ua galue faaleagaga, ia, aua le taumafaiga o le pulega. O le mea lea, faafetai tele le manatu, faafetai le ia mai Moana aemaise o le saumolia, ia, matou talia ia, faapueleele, matou sapaia e tua i ai le tumoa e tautua ai le tamatoaiga ma le paia o le aufaigaluega, ia, aua lo outou agai ma susu mai. Momoli atu le agaga faamalo i le susuga i le faafeagaiga, ona tiute o lo o nafa aua le tautuaina o le Ekalesia, ia, manu mai lagi, manu mai, faaiu mai lagi e pei o le tala i le vai Coca-Cola, maua lana faautaga e tautua ai le faletolu e ala i le faleagaga, e tainane foi le malae fulugia. Matou manatu. Misa, ia, lagi, ia, o le 200 lea e vaai foi lou toto. Ia, o le ifo o le $100 lea o le lafo faletolu. Ia, $100 lea o le lafo faletolu. Misa, pea mo matou fai atu. Leaga a tou solia le maota i susuga ia Faga ma le paia i le pulega, e le mafai ona outou foi fua. Leaga o le tala na le Tusi Paia, a oo ina afe le tagata o le Atua i le tulaga faapale, e le mafai ona foi fua. Matou manatu lea, pasese lea o lena itu o le ta aiga. E le tau tamatea tatala Misa, Leaga o tatou lea ua tatou i ai i le talalelei. Aua le afamatagi. Matou manatu lea, ia ua uma se tala a Lefaga ma le paia i le Pulega. Faamanuia le Atua i lo outou mau pea i ai le malae o le faautugatagi, ia aua lava le tautuaina o le Ekalesia ma le Pulega i Salafai. Le matou tala. E momoli le agaga o le faafetai tele. Faafetai i lau susuga tama, aemaise foi o le mamalu o faafeagaiga tau i le lagi o le Pulega. Matou te manatu aua leai se taua o galaiga. Ia. Ia. Mai o tama faifeau ia matou mai. Ae i ai le agaga i lenei aso, i o matou toatele na tou faitau lea. Ai. E leai se faautaga o le malae fuia. Matou faapea lea, momoli le agaga o le faafetai tele. Se aga e, o lea e tatou te faatasi ma le tama pei si o tatou Malo. Matou tofa lea. Ai lo ko manatu pe sione. O lou lafo lea. Ala iloa isa. Ala iloa lava lo agaga fetalai. Ma le lafo lea, Mustafa, Mustafa. Ia, leai o upu lava, o lato laua. Le aso ma le faamoemoe, o lea ua e faamatafi. Pau lava le mea e momoli ai le agaga faafetai, faafetai Aufaga, pe afai ua taua le lua mafuta ma Silia Laei lea. Leaga o Silia Laei o le isi tagata leaga lea o le matou aiga. Lea ua faaeaea, ua ou faafetai tele lava. Ia, O le matou ia, o le maosa tofa Ua le feagai ai ma le usugafono i lenei tausaga. Maua se tofa tama, penisione manumalo, maua sou soifua laulelei, tino atoa ma le mafaufau. Ia maua se tofa i susuga i faafeagai i Naulelagi, aua le feagai ai ma le usugafono. Ia maua se faautautaga i tiakono tofia, ia aua le leoleoina o le Maota. Ia maua se manatu o le Komiti Tupe, ia suia la e aua le feagai ai ma lou tiute. Ia soifua manuia lenei Ekalesia, ia manuia le tatou taeao. Alo, faafetai fetalai. Manatu ma le afa. Isa. Ia, faafetai tele le vaega fetalai i lenei taeao. Lea ua apo le matou faalogo i siumatagi o lau agaga fetalai e tau faaifo ai lenei aso ma le tatou faamoemoe. O lau agaga fetalai le lua va ma Palauli, sao lelei oe. Ioe. A lea musumusu mai matafa, o mea na na aumai i lau matao. Ioe. Ia, matou manatu lea, ia o le leo o le luega e fai ma fuataumole o le tama toeaina, ia, malo le agaga, malo le faaaloalo, faafetai le pule. Matou taofi, ia o le faaifoga lea o lau agaga fetalai. Ia, ua uma sa matou tala, faamolu se ai, le agaga toeaina. Ia. Manuia pe a toe taliu atu, manuia foi le usugafono a Faga ma le Pulega. Ia. foi ua tauagaifo le la i le nofoaga i lenei afiafi. O lo o ia ia taaselua, Lila ma Sole ma lou faletua, malo o le aufaigaluega ma faletua, foi le auusufono ma le malo o le tatou pulega. Taimi e mafaufau ai le tagata kerisiano, e ave le faafetai i le Atua, ia ua uma galuega o lenei aso. Tatou pese. Afio mai Iesu e ina afio mai, ua tauna tele ia te oe o matou loto nei. Iesu e na oe o fuaiupu e 2, le mataupu e 4, le fuaiupu e 18 e oo i le 37. O Afioga Paia o le tatou Atua. Ua matua le tama, ona oo lea i le tasi aso ua alu atu ai o ia i lona tama ia le Seleseto. Fai atu ia i lona tama, Lou ulue, lou ulue. Fai atu ai lea o ia i se tasi taulelea na te avea o ia i lona tinā. Ave lea e ia, ua avatu ai e lona tinā, sii lea e ia i lona vae, ua oo ina tutonu le lā, ona oti ai lea o ia. Na alu ai lea o le fafine, faataoto ia te ia i luma o le moega o le tagata o le Atua, ua pupuni le faitotoa, na alu lea o ia i fafo. Valaau atu ai lea o ia i lona tane, ua faapea atu, Ke e auma mai ia te au se tasi taulelea ma se asini, e vave atu ai le tagata o le Atua i lou toe sau ai. Fai mai lea o ia, Le a le mea e te alu ai ia te ia i le aso nei? E le o le masina faatoa vaaia lenei, e le o le Sapati foi. A ua tali atu o ia, E le afaina. Ona fanofoa lea e ia o le asini, ua fai atu i lana auauna, ia faatelevave ona alu, aua ne i faatelegese ona faamomoe ona o au, seiloga ou te fai atu ai ia te oe. Na alu ai lea o ia, tuo atu i le tagata o le Atua i le mauga o Karamelu. Iloa mamao mai o ia i le tagata o le Atua, fai ane lea o ia iā Kiasi lana auauna, Faauta i lenā tamaitai Sunemu. Ia momoe ia oe, e faafetai ai ia te ia, fai atu foi i ai, E manuia ea oe, e manuia ea lau tali, e manuia ea le tama. Tali mai lea o ia, Ua manuia lava. Ua oo mai o ia i le tagata o le Atua i le mauga, ua uu lea e ia i lona vae, a ua faalatalata ane i Kiasi, o le atu nei ese ia te ia. A ua fai atu le tagata o le Atua, Na tupe ia ia te ia, auā ua tigā lona loto, a ua nanā e le Alii le mea ia te au, e le i faaalia mai ia te au. Fai mai lea o ia, Na ou ole atu ea i se tametame i lou alii, na ou le fai atu ea, Aua e te oleole mai ia te au. Fai atu lea o ia iā Kiasi, Na fusi ia lau sugatiti, ia e vave foi lou tootoo i lou lima, ia e ave foi lou tootoo i lou lima, ma ia e alu atu, a ou lafutai ai i se isi, aua ne i le ofo alofa ia te ia. A alofa mai foi se tasi ia te oe, aua e te toe tali atu i ai. Ma ia e faaee lou tootoo i mata o le tama. Fai mai lea o le tinā o le tama, O lo o soifua le Alii, ua e ola foi oe, ou te le tea ia te oe. Ona tulai lea o ia, ua mulimuli ia te ia. Muamua atu Kiasi ia te i latou, faaee le tootoo i mata o le tama, a ua leai se leo, ua le lagona foi. Foi mai lea o ia e faafetai ai ia te ia. Fai mai foi o ia ia te ia, ua faapea mai, E le i ala le tama. Ua ulufale atu Isaia i le fale, a uta foi, o le tama ua oti. Faataoto i luga o le moega. Ulu atu o ia, ua pupuni le faitotoa, ua i totonu i laua, ona tatalo atu ai lea o ia i le Alii. Na alu ai lea o ia, ua fao i luga o le tama, faatatau i lona gutu i lona gutu, ma ona mata i ona mata, ma ona lima i ona lima. Ua taoto ia i luga, ona mafanafana lea o le tino o le tama. Ona foi atu lea o ia, tai foi faatasi, ona savali le lotoifale. Na alu ai lea ua taoto ia i luga, ona mafatua faapitu ai lea o le tama, ua pupula ai foi ona mata o le tama. Valaau lea o ia ia Kiasi ua faapea, Valaau ia, lenā tamaitai Sunema. Valaau atu lea o ia i ai, sau foi o ia ia te ia ona fai atu ai lea o ia, Sii ae ia o lau tama. Ona ulu mai lea o ia ua faapau i ona vae, ua ifo toe sii mai lea o lana tama ua alu. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau, faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, ma ia tumau pea ia te ia lona viiga e faavavau. O le agalelei ua tauia. Sa faamatala e Sulita ananafi, faamatala e Tofi Anapo i le Iupeli, le vaega muamua o le tala lenei. Ua fanau le tama. Ua oo i le isi aso ua o i seleseito i le la. Ona oso ai lea o le mai ma ua oti. Ona ave lea i le tinā ua faataoto i totonu o le potu. Le mea o i ai le moega, le potu lea na saunia mo Iasi ma Elisaia. O Elisaia o le perofeta a le Atua, a o Iasi o lana auauna. E leai ma se leo e iloa ai o lo o i ai se mea o tupu i totonu o le aiga. E fai mai le tinā i lona toalua, aumai se asini ma aumai se agelu ma aumai se auauna, se i ou alu i le mauga e vaai le tagata o le Atua. E fai mai lona toalua, e le o le Sapati ai lenei. Fai mai le tali a le tinā, e le afaina. Ona o loa lea, taunuu le pile ma le auauna i luga o le mauga ua iloa mai e Kiasi. Ona fai mai lea o le tala a Elisaia ia Kiasi, fesili i le tinā, o a mai lou toalua, o a mai le tama? Ae fai mai le tali a le fafine, o lo o manuia lava. Ona soso atu lea o le tinā, ua faapau i vae o Elisaia, e avatu ia Kiasi, o le a tulei le isi, ae fai mai tala a Elisaia, leai. Tuu ia te ia ua tiga lona loto, ua nana e le Atua lenei mea ia te au. Fai mai lea o Elisaia ia Kiasi, Kiasi, alu ma le tootoo e alu atu ma tuu i foliga o le tama, e le toe ola le tama. Alu Kiasi tuu le tootoo, e le ola, ua toe foi mai lea fai Elisaia, ua oti, ua oti le tama. O le taimi lea o lea ua o atu le fafine ma Elisaia, ia ona fai loa lea o le lele pei ona faamatala mai ua pao Elisaia, faatatau ona gutu gutu o le tama ma ona lima lima o le tama. Ia ona faafitua faafitu loa lea, ia ona toe ola ai lea o le tama. O nai aoaoga mo tatou o le tala i lenei afiafi, aoga muamua, o le fafine e leai se igoa. O le fafine e leai se igoa. O le upu lea sole ma le suga, e tele ina tatou ave i le tagata e te le iloa le igoa, ma le tagata e te le masani ai, ma le tagata foi e te ita i ai. E po le faalataina ai Iesu, ma sau mai Iuta, ma fai mai le tala i Iuta ia Iesu, Rabi e, lona uiga o le aoao. E faliu atu Iesu ma mai, Sole, le a le mea e te faalata ai le atalii o le tagata i le sogo? O lana upu ia Iesu e tau atu ai ia Iuta, ua leva ona feoai ma Iesu, ae le iloa e Iesu po o ai Iuta. Leaga o Iuta e le o se tagata lelei. A oo foi i le taimi e te le iloa ai po o ai le fafine, ona faapea lea, se le fafine Salelesi, le fafine Nofoalii, le fafine Solosolo, le fafine Savaii. E faapena foi i le tamaloa. A e taumate le igoa o le tagata faapea lea, o le tamaloa Laulii, tamaloa Saanapu, tamaloa Aleipata. Ua O le tala i le fafine Sunema lea, e tutusa lelei lava ma le tala o lo o faamatala e Mareko i le mataupu e 7, le fafine mai Suria o Koilie. Ua le faaaogaina e le tusitala le igoa o le fafine, a ua lava le faaaogaina o le upu fafine tama ia. E le taua le igoa, ae taua le mea ma le galuega o lo o faia e le fafine. E pei ona ou fai atu, ina ua iloa e le tinā ua oti le tama, na tapena malie mea uma ma faanatinati. Pau lava le tagata e sulu i ai, o le auauna a le Atua e sulu i ona vae. Sulu atu ae fai mai le tala a Taia, o a mai le, o a mai le tali, o a mai lau tali, o a mai le tali, e fai mai le tali, ua manuia lava. O le galuega ua faia e le tinā, tasi lava le mea na manatu i ai, o le sulu lea i vae o le tagata ua faauila e le Atua. Fai mai le tala a le fafine, ou te le alu pe afai ta te le o ma oe. Faapea foi le mea na tupu i le fafine lea Suria Koinie. O lana tama na ulu ai le temoni, na sulu fua i vae o Iesu. Ae fai mai le tala a Iesu, e le muai ave mea e lafo ma le mauli, ae le i maona le fanau. Ae fai mai le tali a le tinā, e sao oe Iesu, a o nai nutimea e tauulu mai le laulau, ua lava a mea na e maoona ai ulia o lo o i lalo o le lavai. O le tali a le tinā ua sau tapena, o le a le mea o ia te ia, ia malolo si ana tapu. Fai mai le tala a Iesu i le fafine lea Suria Foinie, ona o lau tali ma lou faatuatua, ua malolo ai lau tapu. Faafetai mafutaga a tinā, mo le faletua o lau faigaluega ma lau usufono i lenei aso. Faamalo, lenei foi aso e tolu sa feagai ai outou ma outou fonotaga o le 2022. Ia, o le upu moni, tele lava outou e le iloa e le Ekalesia, tele o lau usufono e le iloa e nisi o tinā se vagana le aufaigaluega. E le iloa outou igoa, a o galuega o lo outou faia, tonu o aiga, tonu o Ekalesia ma tonu o le tatou pulega. Ua lava lena e tau atu ai la outou tautua, tonu o aiga aemaise o le vaaiga o tatou fanau. E aoaoga lona lua, aoaoga mo matou i le aufaigaluega. E leai se mea e tau o se sui momoe totonu o le tatou galuega. E sulu atu le fafine i vae o Elisaia, fai mai Elisaia, Keasi, sulu lou fusipau, ma e tago lou tootoo, e te alu e tuu i mata o le tama. E tuu atu e Keasi le tootoo, e le ola le tama. Toe foi mai loa ma Keasi. O le fesili, aisea ua le malolo ai? E le se galuega lea a Isaia, e le se galuega lea a Keasi. O le galuega e patino ia Isaia, leaga o ia ua uma ona faauiga e le Atua. O lou manatu, a oo ina tutupu faafitauli, ma tutupu maliu i totonu ai, e le manaomia e le aiga se aoga fesoasoani po o se sui moe. Pau lava le tagata e manaomia e le aiga o tatou o le aufaigaluega. Leaga o tatou o lo o i ai le upu e faamafanafana i le aiga o lo o faavavau. Tatou te faimea tuulafoai. E i ai foi taimi e muimui ai o fesoasoani ia tatou. A oo ina sosoo ona faalauga le ao fesoasoani, ia ua muimui. A le faalaugaina, ua muimui. O ua tatau ona fai ni latou alofa. Ia, a o fesoasoani, o le tatou galuega e faapena ona tausoa faatasi. Fai mai le vaega o le faavae, a toesea le faifeau pe malaga, ia, ona faaaoga lea o le aoao fesoasoani. Sumita ma Tonoa, ia, na toe avea foi lenei afiafi e molimoli atu ai alofaga o le aufaigaluega, ua i Maia, Matua, aemaise foi matou le uso. O le isi lea vaega taua o le upu ma le sakaramene, ia o lea o le a feagai ai ma oulua i totonu o le galuega. O le tuualalo a lea uso, ia, tautuana ma oe, o lou tootoo. O le tootoo o Mose, o le tootoo lea na fai vavega e tele. Manuia le nuu, manuia le fanau o Isaraelu. A o le tootoo o Elisaia, e leai se mea na tupu leaga, leaga ua tuu Elisaia ia Keasi. Ia, o matou alofaaga, o matou moomooga, ia le lua tulai mai i le galuega. Ia foi le tatou pulega i lenei afiafi, tatou tatalo. O matou Atua, faafetai tele i lenei foi afiafi i lou agalelei ma lou faamaoni. E le gata o lenei aso, a o lenei foi vaiaso i le tau amatalia o fonotaga a Komiti, aemaise foi o mafutaga a tina ma latou fonotaga. E ui lava ina matou faalogoina foi le fesuisuiai o le tau, ae le fesuiai ai lou agalelei ma lou faamaoni ma lou alofa. O lea foi ua aluloa le malaga a le maliu ma le utu, e le gata i totonu o le matou mafutaga nei, ia ae i ai foi le talitonuga i le susuga o le Matagaluega o lo o matou ia faatasi i totonu o le laumua o lau Ekalesia. Lava na maua tala faanoanoa ona o nisi o fanau sa lau faigaluega ua toesea. Ia, ae matou te loto tetele pea, aua o lo o toatele lava i matou e faaauauina le feau ma le galuega. Faafetai i lenei afiafi ma au faamanuiaga. E le gata i le ola ma le malosi, a o le agalelei o nai ou tagata ma tauaiga. Faasoa mai mo matou e tausi ai o matou ola i le tino, ai ua inu. Ui lava i le matitiva ma le tau faasoasoa o latou meaalofa tamaoaiga, a ua le tuua ai le agalelei faasoasoa mai o mea e tausi ai matou. Faafetai ona o le matou mafutaga, e gata i le aufaigaluega ma taitoalua, a faapea foi le au usufono. Taugata o pasese, tua o aiga ma fanau ma galuega, ia ua o mai lava ona o le fia auai i fonotaga a le Ekalesia. Faafetai i lenei nofoaga ua filifilia e tama o Tuanai ina ia mafai ona potopoto lau fanau, ia aemaise o le aufaigaluega totofi o le au usufono, ia latou te talanoa i mataupu aua le lumanai o le Ekalesia. Matou faafetai i lau Tusi Paia, ui lava ina faigata ona tau faamatala, ae ua e faaaogaina pea i matou o faigaluega vaivai, o tau faamatala ma faamanatu i ou tagata, lou alofa ma lou agalelei e ala ia Iesu Keriso. Faafetai i le galuega a lou Agaga Paia e te fesoasoani, tautoaluaina pea i matou i le aso ma le aso. Matou tatalo, e tele ma anoanoai au faamanuiaga. E lava foi na aafia nisi o vaega o le lalolagi i taua mamisa ma fevaevaeina, aemaise o le faamai, o matou faafetai, o lea lava ua sologa lelei ma toafilemu mea uma. O matou i ai i totonu o lenei ai, ia, viia lau afio i lau tausiga. Ma au meaalofa i tino, ma au meaalofa faaleagaga. Aemaise o lou agaga i te faamafanafana ma faalupe, tautoaluaina ai matou i taimi feagai ai fuafuaga ma faigata. Matou tatalo faatoese, ua e silafia lava lo matou vaivai, o matou o tagata e sese, tagata e toilalo pea, tagata ola le faamaoni, tagata e taui ma sui, tagata e maua le loto faamaualuga i le tele o taimi, a ua matou tatalo, o lau afio lava e maua ai lo matou toafilemu. A mea ua le mafai ona matou faatino, a foi mea ua matou soona fai, ma afaina ai lagona o nisi tagata, va feagai ai matou ma ou tagata lotu, va feagai ai matou ma matou fanau, va feagai ai matou ma nisi uso i le galuega, e i ai au matou sese, e i ai au matou faaletonu ma matou sasi. Ua matou tatalo, e magalo mea uma i le maliu o Iesu Keriso lo matou Alii ma Ola. Matou tatalo, ia toe silafia la matou mafutaga i lenei afiafi. Ua matou tatalo, ia, ia i ai pea au faamanuiaga. Matou o pauina, sauniuni atu mo le pauina le upu ma le sakalameta i le aso a taeao. Matou tatalo i ai faatasi au faamanuiaga. Tatalo le matou mafutaga faapulega, o tamā ma tinā, aemaise foi ia toeaina ma le toalua, le konesone ma le toalua, le aufaigaluega ma taitoalua, foi le auusufono, aemaise o nai fanau, o le aufaigaluega o lo o feagai ma le faiina o mea e tausi ai le le usugafono, ia, matou tatalo ia leoleoina, fesoasoani pea ia i latou. Tua nai o matou aiga o lo o fanau o lo o faamuli mai, e gata i atunuu mamao, o i Aulotu, tatalo mo matou, ia o feagai ai ma le fonotaga. E lava mala ma faafitauli, ia matou te tatalo, ia fesoasoani mai. Ia nai o matou tauaiga, o lo o agalelei faasoasoa mai, ia tausi ai fesoasoani ia i matou lenei. Lenei foi vaiaso e lua, a o matou nonofo ai i totonu o lenei aiga. E i ai lou mana, Taitaifono ma le Laulau-a-Fono, aemaise o Matagaluega taitasi faapea le au usufono, e amataina mea uma, fiafia ia faaiuina i lou filemu. O ai o fia maua lau fesoasoani i lenei afiafi? O ai o mafatia? O ai o sulufaisolo? O ono e le gata o taua ma misa ma mala faalenatura, aemaise o le au faatupu faalavelave, ia e agalelei ma tausia i latou. Ia, nisi o matou tatalo, ma le tele o tatalo lilo i o matou loto, o matou ofoina atu, e ala ia Iesu lo matou Alii, o matou valaau atu ai. Amene. Faafofoga foi le Atua i taulaga molimoli o lenei afiafi. Lea ai le susuga i le Tuialii e fai ma o tatou sui i luma o le Atua. Nonomanu aua le alaga mai a le Ekalesia, usugafono o le tatou pulega, mamalu o le usufono. E i ai le agaga maualuga ua faatofutofusia le manu ma siana ia, le feau a le Atua o le talalelei, lenei afiafi. E fou pea afioga a le Atua o lo o molimoli mai i le galuega aua e taosoina ai tatou lopi ai i le Maota nei. Tau ia i le agaga o le Atua, tau tau aua outou oso e aga i aiga ma Ekalesia, pe a oo e nofo atu. Ia le leo e ma sui o mamalu nei e momoli atu le agaga faafetai. Susuga i le Tano, taitai ma le tapuaiga i lenei afiafi. Ua faafofoga le Atua, a faasoa foi o faiva a tamalii. Alo i tatou pulega, tatalo i maua, le faletua, faamanuiaga foi le agaga aua le feagai ai ma le galuega. Ia, faapea foi le tele service. Ia, ua e faamanuia foi aua e Sulita ma Tuanoa. Malo faafetai. Faafetai. Na tatalo pea i le Atua ina ia saunia faaleagaga apoa mo le aso a taeao. Manatu e taeao ena ona taunuu lea o le tanoa i le tamatoeaina e faamanuia atili ai laua pe a sauni mo le faaupuga. Faamalo atu i lenei aso, mamalu o le tatou auusufono. Malo le tapuaiga a le tatou tama, le susuga i le toeaina ma le tama penisione, ia, aemaise foi o tina sa feagai ma le latou folo faaiu, le aso faaiu lenei o Malaga mai a tina, ia malo, malo le onosai. Ia e sa'i lava i le umi o le aso. Ia, ae ese foi le manaia o mea a outou tina, e umi lava e tele mea taua ma mea lelei e maua ai, e le gata mo le Ekalesia, ia, ae mo tatou foi. Malo, malo tatau. Ia, faapea foi ona faamalo atu I lenei aso e taalolo ai ai o le auusufono, pe sa tafafao i Apia, pe sa malolo, ia, viia le Atua o lea ua tatou taunuu manuia i lenei afiafi. O le fono malu atu ai, Pena nei Fiti i le fale mafutaga, malu atu ai, pena nei Fitu i le fale mafutaga. Ia, o i latou sa i malua, pena nei la outou fono. Ia, avatu lau kuka mo le tatou asiga, faafetai. Aso foi lenei o asiga sa afea le tatou Maota nei i lenei aso. O le lele ia Tanuvasa, ua asia le tatou Tulafono e tauala mai i le Susuga Fetalaiga ia Lele Malina ma tatou Fetalaiga ia Falautā. Ia, ona o ina ia mai Moana, o Sonia, ia ma Talo. Susuga i le Faafeagaiga ia Panapa ma le Ekalesia i Salesina, ua ave agalelei mai, tulai mai i le fanau a le Ekalesia, Susuga i le Toeaina ia Alfaga, foi le Susuga i le Faafeagaiga ia Tautumanu, Susuga i le Aoao ia Sipelaei, ia o lea sa tauaaoina Teutusi, Teutusi, ia o le Toeaina, Teutusi foi ma le Susuga i le Penisione, ia ua tea mai foi ma le $1000 e fesoasoani i le tausiga o le tatou fono. Ia faapea foi ma Kuaia. O Ufagalilo ma le aiga alii, ua agalelei mai foi tauala mai i le susuga ia Sunita ma le faletua, ia e lua malu mai le lafu, Maria mai Moana, o atu talo, ia ma atu liu. O le tina ia Tuilau ma le nofoaau, agalelei mai foi tauala mai i le Ekalesia Uluatonu, ia ua malu mai le lafu, Musa Pipi, ma Pusa Sosisi, ia o Fuamaau Faisua, ia faapea foi ma Atuniu. Lana ia Taefu ma le aiga, ma agalelei mai tauala mai i le susuga ia Afa, ma le faletua ia Nesi, ia ua malu mai le lafu, o Atoniu, ia ma Atutalo. Faapea foi so matou leo, lea ua saunia e le susuga i le faafeagaiga ia Sunita ma le faletua, ia Tualoa, ia Apapai, o aso le tumau afiafi i lenei afiafi. Ia, e leo ma fautau moni a le susuga ia Lele ma le faletua, ia Kuka, ia faafetai ai pea le agalelei, ma le aao ulufia o nai outou tauaiga, faapea foi o uo ma mea mai, ia ua agalelei pea aua le fofoga taumate ma le tausiga o le tatou fono. Matou tatalo ia faamanuia le Atua. Faafetai. A o tatou usufono ia lea ua mautinoa, ono nei lava e oo ai le suiga le i le Ofisa Aoao, i o Peperisi ona alu loa lea e ave le galuega lea. tiakono lea o Tia Seuga Soialo. Leai o le tama lea mai ia Ianualu. Ia, lea ua sui ai ia Faafetai Filipo, faletua o Uiga. Ia, faletua lea o Apa, lea la alu e fai ma tiakono tina, tiakono tamaitai. E fai le avanoa lea. Ia, au pa e i ai papa o tiakono tamaitai. E tamatava i le mea lea. Ia, o lea ua i nei ia Lauaniani, lea ua i nei Sikuini, lea ua i nei Faiumu. E toe tasi ai la se sui o le ia Taua o le Magafa. Ia, kono lea e le o lava mai. Ia, a lea e tau sue sona sui. Ia, afai lava e leai, ia ave pea le igoa ae misi i totonu o saofaiga a tatou. Tasi la tatou tiakono le. Ia, le usufono tina. Ia, lea ua i nei Tusiga. Ia, o Tumisa lea ua sui ai Sialele. Ia, o le isi la usufono lea o lea e pisi ia ia Permiti. Talosia e le o pisi o tatou la ai o le lisi na a le sa Permiti ma le lisi lea na le lima tina e una ono. Ia lea la ua toe maua ai avanoa o Falesau alu e kava le usufono lea o Logouli Tofa. O le tinā na tatou e lava mai, a le misi mai le lisi lea, a lava ave i Ausetalia. Ia lea la la sauni ai loa Falesau e ave le avanoa lea, lea la ua atoa le tatou tinā e toatolu. Ia e toe tasi le tiakono. Lea ua fa tatou tiakono ua e lima tatou tiakono. Ia a oo atu lava taeao ua leai, ia le afaina, mea sili lea ua maua nai avanoa ia mo isi ia ua omai. Ia, se manatu Teresa, pe leai, vave atu. Teresa, faamolemole o lea e fesili atu. Le le usufono tiakono le e avanoa. Pe te avanoa a leai le afaina. E mafai ona e alu ai? Ia. Ia lea la ua atoa tatou tiakono e toalima. Good girl. Tolu alii. Ia. Ae lua tamaitai. Ia ona sao lea o upu o lenei afiafi. Tolu sole, ae lua suga. Ia, faafetai. Ia, ua malu matou. Ia, faafetai e fai malie mai tatou.